Jackfruit fi days. Jackfruit. How much a dem deh a ground? Next one. Yuh smell one, Nick? Yuh check dat one deh? All a dem. Three to four a dem ripe. All a dem. Dat one deh ripe right deh so. Yeah. No, di one underneath it. Di one beside it. Beside it. This? Yeah. Dat ripe. No, no, no. Mi alright wid dis. Dis can mek likkle jackfruit juice. Really spoil. Dis well ripe, yuh know. I saw dem bear. Tree and load. Well ripe. Dem, I saw dem see when dem ripe. Tree loading. And when dem bust out right now. Soft as frig. Yeah. So dem see, feel a one day. See it? Dis ripe too. And dem ripe, dem get soft. That's why I want to mek juice. Yeah. Come, Nick. Right now, fi pick up all a dem and just come mek juice. And bucket a juice yuh a mek. And sell jackfruit juice. Na bucket a juice yuh a mek. Dis ripe. And sell. Dat mi a pree. Dat likkle one deh so ripe too. Weh yuh see, weh yuh see it with? Sugar? Yeah, sugar. And put lime inna it. Lime. Try to di milk, something nice with di milk too. Something nice with di milk. Dis ripe. But when you, dis ripe, dis ripe, dis ripe, dis ripe. Dat one yah ripe, dis ripe, dis ripe, dis ripe. All a dem ripe. And dat one inna mi hand ripe. Dis a mek one likkle jug a juice. A who dat? Dem sell bottle a Papi. Empty bottle. Suppose so. No, some thing you Mi think ya. Down a town. Yeah, some Half a Tree. Between Half a Tree side to a thing. Jackfruit fi days. A who dat a talk so loud? Like dat one deh. There are some people weh a go cut di tree. Nuh talk too loud, guess deh so. Good jackfruit. If wi deh a ground, a wi find at least eight ripe one. Imagine up inna di tree. Yuh know dat one yah spoil ripe. Dat one deh right deh so. Yeah. So one more over deh so a spoil. Two over yah so a spoil. Hey, see last week come yah, jackfruit almost big like dis. Whole area yuh feel dem. Jackfruit fi days. A di same thing. Bad di jackfruit. No, yuh can mek juice. Nice. Work this out. Tree of life, yeah? Yeah. Tree of life. Show it. This is tree of life. Alright, farmer. And this, yeah. With the wood root. Rabbit, rabbit. A rabbit bush. Fine fi days. But dem nuh ready yet. Spanish needle. Yeah, I think so. So, fi rabbit. But yuh see dem, yeah? Yeah. Dem love dem a gone to bed. So, that when dem eat it, dem love all the whiteness like. That's the hard part of it. Hard part. Hard part of it. No. It have one sponge in it. Have a sponge in it. Yo. The man is in the chat, yuh know. Mi nah throw down nothing more. Yeah. Jackfruit. Days. A dem something yah. A dem bind something. Yeah, dem string string yah. Yeah, yuh nuh bother follow. Sometimes yuh tek off. Dem yah nah go come off. Nuh bother follow when nobody a seh, I eat dem, yuh nuh fi eat. Bind yuh. Dem one nah go come in. Can't dig it, man. Seh we don't have blood come up in yuh. Doctor give yuh cake soap. Cake soap, doctor go give yuh. Doctor seh him waan check yuh prostate, Christian. Wrong, wrong, check it. Yeah, yuh nuh go inna doctor office, yuh see him in deh wid him finger a lift weight, so. Doctor never finger my bottom. Test mi go test, blood test mi go test. I know that the man a go do, man. I know myself, and I do prostate test. Prostate cancer. Never.